Buenos días, buenos días. Hola, Lía, buen día, mi amor. Buenos días. Buenos días, mi. Hola, papi. Buenos días, mi. Buenos Mal días. no puedo hablar mucho. Ay, te escuché entrecortado, darling. Te escuché entrecortado, mi amor. Uy, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, darling, está entrecortado tu voz, mi amor. Está Lucianita también ya conectando. Colegio 5 es el hospedador ahora. Muy bien, ahora sí. Ahora sí, darling, a ver, habla. Te escuchaba entrecortado. ¿Me escuchan? Sí. Ah, ya. Ahora sí, muy bien. Estoy un Cala- poco mal de garganta. Hola, Mal mi de chula. Hola, Lucianita preciosa. Hola, lluvia. mami. Muy bien. Lluvia. Lluvia, ¿por qué lluvia? Lluvia. Muy bien. Y ahí está. Aún A ver. no goza plantita que usted. Ya comience para que crezca, si no, no va a crecer hasta el próximo jueves, ¿ah? Quiero ver hasta el jueves cómo va a crecer su plantita. Tienen que darle mucho cariño, hablarle a su plantita para que crezca, si no, no va a crecer. ¿Ok? Cuidarla. Un rato me hice un ratito, le voy a pedir a tu mamá que me baje mi plantita. No, para hoy día no es, mami, para el jueves. Quiero ver el proceso de cómo ustedes cada día van a ver cómo va a crecer su plantita. Ah, ya lo puso, ya, muy bien, así, darle. Sí, Ah, ya pensaba que me iba a traer una pero plantita. ¿cómo vamos a hacer que crezca demasiado rápido el próximo jueves? No, en una semana sí crece. Sí crece, mi amor, aunque sea va a salir su tallito y algunas hojitas. Vas a ver. Ah, mira, estoy viendo Pero su ya, raíz ahí en el fondo. pero ya Mira. tienes que comenzar ya tienes que Tienes comenzar. que regarla, Tú cada día van a ir observando que primero cómo va a salir su raicita de la semilla, de ahí cómo le va a salir el tallo, todo eso. y va a crecer muy ya grande y se va a caer todo. Y de ahí, Ya está creciendo, mira, ¿viste por abajo ahí? ya le estás A saliendo sus ver, raíces, ya sus primeras raíces. para. Primeras raíces, qué Ajá. bien. Y yo no Muy tengo nada. bien, pero tienen que hacerlo ya, no esperar hasta el día jueves recién y de enseñarme que no creció nada. Algo tiene que crecer, algo le tiene que salir, su raíz y un tallito pequeñito aunque sea. ¿Ok? Tiene que crecer. Y de ahí, bien, cuando ya está todo, le sale sus hojitas, así todo, ya lo van a trasplantar en su parquetito, en su parque. Dime, mi amor, dime. Cuando ya no pueda la plantita más en Tu esta, bambú. en Pero ese quiero que vaso. hagas otro, mi amor. Otro, bambú no, con semillas, frijolito, lentejita, lo que tengan en casa. Ahí, Yo con hice eso. frijol. Más frijolito. Frijol. El frijolito sale más rápido. El El frijolito. frijol es le tenemos Tengo que saber cebolla frijol. china, también tengo Ah, frijol semillas. y más plantas. No, pero la Tengo semilla. cebolla Primero china. Yo nomás tengo cebolla china. primero comenzamos por la semilla. Primero tienen que, ahí ustedes están cosechando ahí la semilla. Ahí después van a ir cada día viendo cómo va a ir creciendo. ¿Ok? Sí, yo he puesto frijol. Ya, muy bien, chicos, vamos a comenzar porque ya se conectó Tiago y Joaquín. Ahí, buen día, Joaquín, Tiaguito, precioso. Muy bien, vamos a orar, muy bien, y voy a pedir ahí, a ver, a Joaquín que nos dirija con la oración. Hello, Joaquín. Chacorito, papi. Vamos a orar, papi, agradecer a Dios por toda esta semana, mi amor, ¿sí? Ay, Joaquín, ¿me escuchaste, mi amor? Joaquín, ¿me escuchaste, papi? Uy, no me escuchó Joaquín. Wow, está que se congelan, chicos. ¿Qué pasó? Ya, a ver ahí.
No. Tu cel se está congelando también. También la conexión está inestable, dice ahí. Wow. Ahí es. Ya. Hola, papi. Muy bien. Vamos a orar. Dirígenos con la oración, mi amor. Señor Jesús. Te damos gracias. Te damos gracias por un día más de vida. por un día más de vida. Tiago. Cuídanos de la casa. Cuídanos, Señor. Danos el pan de cada día. Danos el pan de cada día. Protégenos a nuestra mamá y a nuestras profesoras. Bendice y protege a mamá y a la Miss. Sí, mi amor, a ver. Bendice nuestra voluntad. Bendice nuestra voluntad. Nuestra voluntad. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Hágase su voluntad de Dios, ¿verdad? Dios tiene la última ida. Última palabra es la voluntad de Dios, que se haga lo que Él dice, ¿verdad? Muy bien, ya, vamos a cantar. Ahí esperemos que se pueda ahí establecer mejor, porque estoy que les escucho entrecortadito y no se vale. Entrecortado. Sí, todos nos estamos. Hay que darle gracias a Dios. Sí. ¡Todos! Vamos ahí, agradecer a Dios por toda esta semana que nos ha dado. ¿No escuchan? Sí. Escucho. Sí. Dándole gracias al Señor. Que reír hay que cantar, dándole gracias. Y ahora se ve. Al Señor. Me lo has dado todo. Hoy quiero darte gracias cantando esta canción. Vamos ahí. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Eso, díganle gracias al Señor, chicos. Vamos. Cuando mamita y papito te sirven tus alimentos, dale gracias al Señor. Tienes que reconocerlo, nunca te olvides de hacerlo. Dale gracias por su amor. Me lo has dado todo y hoy quiero darte gracias cantando esta canción. Vamos ahí, díganlo. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Muchas gracias. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Me lo has dado todo, yo quiero darte gracias cantando esta canción. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Gracias, Señor, por haberme dado todo. Gracias, Señor, por tu amor. Gracias. ¿Cómo va a ser el hospedador ahora?
A ver, ahí. Muy bien, ya estamos ahí. Wow, nos estamos, sí, todos estamos congelándonos, chicos, todos nos estamos congelando. Todos nos estamos congelando, mi amor, se cortó ahí la mitad de la canción, ¿verdad? Muy bien, pero ya le hemos dicho, a ver, ahí me escuchan, ya le hemos dicho a Dios que le agradecemos por todo lo que nos... Por todo lo que nos da día a día, ¿verdad, chicos? Día a día, agradecerle infinitamente a Dios por todo lo que nos da. ¿Sí? Muy bien, chicos, el día de hoy vamos en el curso de álgebra. Muy bien, ahí. Hola, Camilita. En el curso de álgebra vamos a realizar lo que son secuencias. Ustedes ya saben que son secuencias, ¿sí o no? ¿Cómo comienza una secuencia, verdad? Tiene un orden. La secuencia es un orden, ¿verdad? Que es primero, quién es primero, segundo, tercero, cuarto, según lo que está sucediendo, ¿verdad? Esa es una secuencia, es el orden. Es como ustedes, miren, ustedes ahorita la secuencia, ustedes que para antes, primero de conectarse con Miss Luisa, ¿qué hicieron primero? Primero saludaron antes de estar con Miss Luisa. ¿Qué estaban haciendo? ¿Qué estaban haciendo? A ver, díganme. Ay, no puede ser, se descongelaron de nuevo. Ay, por favor, internet. Y está conectado. Qué raro. Primero nos levantamos, ¿verdad? Hemos estado durmiendo, ¿verdad? Nos hemos levantado y de frente me he sentado con Miss Luisa. No, también hemos cambiado, nos hemos cambiado. Claro, porque ustedes al dormir han estado con su pijama, ¿verdad? Se han cambiado, muy bien, con su polo del colegio, su polo blanquito, ¿no? ¿Sí o no? Luego lavar los dientes. Claro, se cambiaron, ¿verdad? Se estiraron, al levantarse se estiraron así, ¿sí o no? Oh, me estiro. Yo no me estiro cuando me levanto. Debemos de estirarnos para relajarnos, chicos, porque ustedes duermen así, ¿sí o no? Así duermen todos encogiditos, ¿sí o no? Yo duermo encogidita. Y cuando me levanto así. Yo no duermo así con pesadillas. Y quien está a mi lado se cae al suelo. Y de ahí me voy a lavarlo. Me levanto, me voy al baño, me voy a los servicios. Porque ustedes al levantarse se van a los servicios, ¿sí o no? A miccionar, ¿sí o no, chicos? ¿Sí o no? A lavarse de ahí los dientes, la carita, ¿verdad? Su carita bonita, ¿verdad? Para que se puedan despertar por completo, ¿sí o no? Si no, y de ahí nos vamos, ¿verdad? A cambiarnos, ¿sí o no? Ay, mis chicos, ¿me escuchan? Ay, parece que estoy hablando sola. Hola, ¿me escuchan? Díganme. Sí, Miss. Su audio está apagado. Ahora sí, chicos, ¿qué están haciendo con el internet, chicos? No jueguen, pues, con el internet. Muy bien, chicos. Entonces, esa es una secuencia, ¿verdad? Un orden de cómo tú, ¿verdad? Se lleva día a día las cosas, ¿verdad? ¿Sí o no? De ahí ya toman su desayuno, ¿sí o no? Y de ahí ya se acomodan para escuchar su clase, ¿verdad, chicos? Para escuchar su... Y de ahí sigue la secuencia hasta la noche, ¿verdad? Sigue la secuencia en forma ordenada. Porque tú, por ejemplo, ahorita terminas con Miss Luisa y te vas a dormir de nuevo. No. ¿Qué haces luego de terminar con Miss Luisa? ¿Qué realizan? A ver, cuéntenme. La fecha. ¿Qué realizan? Tarea. Ah, terminan su tarea, ¿verdad? Terminan la tarea. Ya terminamos la tarea, Miss. Terminan la tarea y luego descansan y luego siguen, esperan a su siguiente clase, ¿verdad, chicos? Esperan su siguiente clase. O se van a jugar y ya. Así, se dejan a la Miss Luisa sola. No.
De nuevo, esperan su clase así hasta terminar y luego ¿para qué se preparan? Para almorzar, pero antes de almorzar, ¿qué realizas? Vas de frente y te sientas y le dices, mamá, sírveme mi comida. ¿Así vas? No. Es que es otra clase, la otra clase. No, La pero otra cuando, clase. cuando terminamos, Última clase. cuando terminamos la clase, ¿qué hacen ustedes? Se van, ya es hora de Almorzamos. almorzar, ya. Pero antes de almorzar, ¿qué haces? Las Perfecto. A lavarse la mano y ayudar a su mamita a servir la mesa. Eso hacen, ¿verdad? ¿Le ayudan a mamá a servir la mesa? Sí. Ah, perfecto. Y ese es un orden, ¿verdad? De ahí ya almuerzan, levantan la mesa con mamita, ayudan, se lavan los dientecitos, ¿verdad? Y descansan, ¿sí o no, chicos? ¿Sí? Descansan. Nuevo día. Y de ahí se ven tele, juegan un momento, de ahí se cansan, de ahí se sientan a ver nuevamente su televisor, ¿verdad? ¿Sí o no? De ahí la mamá dice a cenar, ¿sí o no? Vamos todos a cenar y de ahí te A lavan comer. los dientecitos, ¿verdad? Te lavas los dientecitos y te vas de nuevo a dormir. A dormir. A dormir, ¿sí o no? A dormir. Todo es otra vez, todo otra vez. Todo se vuelve a repetir, ¿verdad? Menos los sábados y domingos. Ese es durante la semana. Y sábado y domingo sí duermen hasta más tarde, ¿sí o no? Sí. Allá no llevo Claro, sábado y domingo ya realizan otra cosa. Sábado y domingo muy tarde. Ah, está bien, mi amor. Puedes ahí relajarte el día viernes un ratito y dormir un poquito más tarde el sábado. Muy bien, chicos. Entonces, esa es una secuencia. Un día me he dormido a las 12 de la Wow. noche. Un día me van a Vamos a hacer Dime, orden. Camila. Yo voy a tener un perrito muy pronto. Ah, muy bien. Vas a tener un perrito. Y el perrito, para cuidar un perrito, para tener un perrito, para que tú seas su mamá de ese perrito, el perrito llega y él se come solo, se baña solo. No, ¿verdad? Tú tienes que atenderlo, ¿sí o no? ¿Sí o no, chicos? Es muy bueno que tengan una mascota, chicos. Es muy importante que tengan una mascota y sepan cuidar. Yo voy a tener un conejo. Ay, qué bueno, mi amor. Dale su alimento, todo eso. Entonces, chicos, ya, el día de hoy vamos a hablar, estamos hablando de la secuencia. ¿Las secuencias qué son? ¿Un orden o un desorden? ¿Es un Orden. desorden? ¿Es un desorden? Es un orden. Es un orden que es primero, segundo, tercero, cuarto, así, ¿no? En forma ordenada, ¿verdad? Y eso se llama secuencias. Muy bien, chicos, fácil el tema del día de hoy, ¿verdad? Tenemos en nuestra primera hojita, muy bien, tenemos en nuestra primera hojita, ok, a ver ahí, ¿quién Yo está tengo hablando? la ficha. Ay, ¿qué pasó? ¿Ah? Muy bien, tenemos lo que dice secuencias temporales. Consiste, escuchen, consiste en reconocer el orden en el que se realizan ciertas actividades, ya sea enumerándolas, ¿verdad? ¿Sí o no? Con palabras que decimos, ¿qué palabras? Antes, ¿verdad? Durante, después, etc., etc., ¿verdad? Podemos enumerarlas o decirlos en palabras, como las palabras antes, durante y después, ¿verdad? Aquí en esto, chicos, tenemos aquí, vamos a observar y ordenar colocando los números del 1 al 4 en los casilleros en blanco según corresponde. Ok, a ver ahí, ¿qué es lo que yo estoy observando? ¿Qué observo yo aquí que está haciendo mi primera niño, mi primera imagen? A ver, ¿qué estará haciendo? De nieve. Un muñeco de nieve. Muy Un muñeco bien. de... Muy bien, yo observo ahí que hay un muñeco de nieve con un niño, pero para que el muñeco de nieve esté listo, ¿qué primero tiene que ser?
¿Ah? Está destruido, está destruido. El niño lo va a construir, lo va a armar, ¿verdad? El muñeco de nieve, ¿utilizando qué? La nieve. ¿Y dónde? ¿Cuál es el cuadro que es primero? ¿El primero cuadro, el segundo, tercero? ¿O el tercero? Entonces aquí voy a escribir el número 1. ¿Cuál será después mi segundo? El primero. Claro, porque miren, el que hemos puesto número 1 está primero armando ¿qué? Su cuerpo del muñeco de nieve. Y después del cuerpo que viene, la cabeza. Entonces es mi primera imagen, número 2. La cuarta. La cuarta. ¿Qué está haciendo en la cuarta? En la cuarta imagen. La pone la nariz. Muy bien, claro, está completando. Y por último, es donde ya está, ¿verdad? Armado el muñeco de nieve, ¿verdad, chicos? El muñeco de nieve. Es un orden, ahí está. No es como yo lo observo ahí. No, todo está en desorden y ustedes lo están ordenando. ¿Cómo es una secuencia, verdad? ¿Cuál es primero, segundo, tercero y cuarto? Aquí, la siguiente imagen, ¿qué nos muestra? ¿Qué nos muestra la siguiente imagen? Un pollito. Y si se habla del pollito, yo veo ahí un huevo. ¿A qué se refiere? Está rompiendo. Al nacimiento de un pollito, ¿sí o no? Al nacimiento de un pollito. Ya lo hice eso Ya, también. ay, ¿y por qué no me esperas? ¿Qué pasó? Está facilito. Está facilito esto. Muy bien, pero lo tenemos que hacer juntos, pues, chicos. Ok, Ya. aquí observamos que primero, ¿cuál es el nacimiento de un pollito? ¿Qué primero pasa? ¿Cuál es número 1? El segundo. Yo veo acá un huevo, acá otro huevo. ¿Cuál es el huevito? ¿El que primera imagen, la segunda o la tercera? Segunda. Muy bien. Me dicen huevo, pero yo veo acá 2 huevitos y acá también hay otro huevito. Entonces tiene que el huevito cuando está solito. Pero son lo mismo. Cuando ustedes sí, tienen que especificar, no decir huevo. Yo veo ahí 2 huevitos. ¿Cuál de los 2 huevitos es? Tienen que especificar así como lo dijo Tiago. Hay un huevito que está sanito, recién, y el otro huevito que ya está, ¿verdad? Está saliendo, ya se rompió el cascarón, ¿verdad? Este es número 2. Y luego, ¿cuál será? El número, dice el otro está en cascarón. El primero. Exacto. Muy bien, Elías. Muy bien, Elías. Tercero es donde el pollito rompió completamente el cascarón, ¿verdad? ¿Sí o no? Este es el tercero. Y por último queda el pollito ya salido completo del cascarón, ¿verdad? Así, tienen que especificar, chicos. Porque el pollito está muy gordo. Pues le dieron de comer mucho, por eso ha nacido gordo. También a veces ha nacido de repente gordita. Muy bien. Ok, muy bien. Ahora, la siguiente imagen, ¿qué observamos ahí? La última imagen. Vamos, participando, por favor. La cuarta. Yo pregunté, chicos, sepan escuchar. ¿Qué observo? No de frente me digan la cuarta, la quinta, la tercera, no me digan. ¿Qué observo? Una niña. Muy bien. Un globo. Claro, chicos, tengo que primero observar y decir lo que estoy observando, ¿ok? No de frente me voy a la respuesta. ¿Ven? Ustedes son muy apurados. No se deben de apurar porque ustedes hacen las cosas apuradas, se pueden confundir. Yo sé que esto es fácil para ustedes, pero esto nos enseña a que nosotros podamos observar detenidamente y poder dialogar primero, ¿ok? Para no equivocarnos en otras cosas que puedan venir difíciles, ¿ok?
Ok, entonces yo observo acá una niña con un globo, ¿verdad? Muy bien, supuestamente la niña está inflando o desinflando el globo. Inflando. Ya. Y para yo inflar el globito, ¿qué es primero? Ahora sí, ¿cuál es mi cuadro primero? El cuarto. La niña sostiene, ¿qué está haciendo la niña ahí? Sostiene el globo para poder inflarlo, ¿verdad? Muy bien. Ok, así tengo que decir lo que estoy observando. Luego, número 2, ¿cuál será? ¿Cuál será? ¿Mi primera imagen, la segunda o la tercera? Hoy se congelaron nuevamente. No puede ser. ¿Cuál es mi segunda? La primera imagen es número 2. La Tercera, donde ya aquí está inflando, ¿verdad? El globo. Y de ahí, número 3, ¿cuál es? ¿La primera imagen o segunda imagen? primera. Tiene inflado ahí al globo y ella sigue inflando. Y por último, el globo, ¿qué pasa si yo sigo inflando más? Se reventó, ¿verdad? Se reventó. Muy bien, chicos. Ya, luego ustedes van a colorear para su presentación, ¿ok? Porque no queda ahí. Tienen que siempre colorear. Dibujo que falta colorear, tienen que colorear, ¿ok? Aquí está ya muy bien coloreado. Aquí, ¿qué tenemos? Aquí está coloreado. ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué observamos, chicos, aquí? ¿Qué observamos? El cuento de la cabecita. Es roja. Es un cuento, ¿verdad? Es un cuento. Y el cuento, claro, todos sabemos este cuento que nos han contado siempre, ¿verdad? Y es el cuento de la Caperucita Roja. Entonces, si ustedes saben, van a recortar cada imagen, lo van a recortar y ustedes lo van a pegar en su cuaderno en forma ordenada. ¿Cómo sucedió? ¿Cómo comienza el cuento? ¿Cómo va? Y de ahí, ¿cómo termina? Eso es lo que quiero ver que realice. Porque me dicen, es muy fácil, muy fácil. Entonces los voy a observar ahora. Vamos. Ay, a observar, a recortar. Recorten ahí, que también ya lo hicieron seguro, ¿no? Está en desorden, quiero que recorten. Y de ahí en su cuaderno. Está blanco y negro, ya no está coloreado. Ay, mi amor. Ya, papi. Ya, papi, no hay problema. Primero otro. Ok, mi amor. Ya lo corta muy rápido. Así, ya, a recortar. Todos, Luciana. Rápido ya. Luciana, ¿te congelaste? No, mis no tengo ficha. Ay, no te imprimió la mamá. ¿Qué pasó? Ni las 2 fichas. Ya, no se pasen, ¿ah? Ya las fichas han estado anticipadamente ahí, ¿ah? Hay que tener ahí, mi amor. Y pasó a la mamita. Se le pasó a la mamá. Ya, a recortar, que quiero verlos ahí recortar. Luego, en su cuaderno lo van a pegar, ¿ok? Y van a enumerar el orden. Pegan el primero a la primera escena. ¿Cuál es primero? Debajo ponen número 1. La segunda escena. Pegan la segunda escena. Debajo van a escribir entre paréntesis número 2. Así, van a ordenar. Esta tarea. Enumerando cada secuencia que están observando. Cómo comienza el cuento y cómo termina. ¿Ok? No vas a poder ver porque ya falta poco. Sí, pero estoy viendo ahí que están recortando. Eso es lo que quiero ver, que ya comenzaron a recortar y ya comenzaron a recortar, tienen que recortar todo. Vamos. ¿Qué es eso? Vamos ahí, a ver, tía Elías. Muy bien ahí, Iker, qué bueno verte, mi amor, con tu camarita encendida. Perfecto. Así me gusta verte, mi amor, trabajar. Te felicito. Es un poco difícil. Acá.
A ver, lo voy a recortar un Solo poco. por las líneas. Tienen que recortar por las líneas, chicos. Por las líneas. Oye, hermano. ¿Ok? ¿Cuántas son las líneas, Miss? Son líneas nomás en forma de un cuadrado. No son líneas difíciles para cortar. No hay ovalado, no hay nada de eso. Son líneas rectas. Mira. ¡Oh! Blanco y negro. Pero puede imprimir ahí de color. ¿O lo puedo pintar? No, no, seguro no tiene tinta. El documento está en la plataforma. Si quieren a color, lo pueden imprimir. Ahí está el documento en la plataforma, ¿ya? Y voy a ir al baño. Vaya, mi amor. Muy bien, mis chicos. Entonces ya sabemos que la secuencia es un orden, ¿verdad? Es un orden. Es un orden. Ya, Camila, no vas a pegarlo tal como está. Tienes que cortar imagen por imagen. Imagen por imagen. No se numera. Sí, sí, mi amor, Darlene, tienes que numerar, pegar las, ¿verdad? La imagen y tienes que debajo enumerar. Número 1, ¿cuál es la primera imagen? Pero mi dice, quiero, ay, no puedo hablar mucho. Mi mamá ha dicho que primero voy a enumerar. Pega y debajo vas a escribir entre paréntesis número 1. ¿Cuál es la primera imagen? Especificando ahí número 1. Así como hemos realizado enumerado, igual van a enumerar el cuento de la Caperucita Roja. Yo me el cuento, mamá. Ella ya lo sabe. Muy bien. Entonces ya sabes la secuencia, cómo comienza y cómo termina el cuento. Entonces también lo tienes que enumerar. ¿Ya, mami? Enumeramos, chicos. Recortan, pegan el orden, de ahí enumeran. Debajo de cada imagen tienen que escribir el número, según el orden de la secuencia del cuento. La Caperucita Roja. Fácil. Muy bien, recórtalo todo. Muy bien, Camila. Así, mi amor. Muy bien. Ay, Elías ya lo recortó. Muy bien. Ya armó la secuencia. Ahora. Que no se mira el orden correcto y además no sé dónde poner el número, porque lo que he cortado no más alcanza en toda la hoja. Ay, pero utiliza la parte de atrás también para que termines el cuento, mi amor. Yo Sí se terminé puede. el cuento en una hoja. ¡Ah! Ya lo pegaste ya. ¿Por qué? Pues? Tienen que enumerar. Ya, a su costadito. Ya, a su costadito, entonces vas a poner de la imagen a su costadito. Número 1, el 2, ¿cuál es? 3, 4. Vamos ahí. Es recortar pieza por pieza y luego pegar en forma ordenada. Y luego enumerarlas. ¿Ok? Luego enumerarlas. A ver, ¿ahí me escuchan, chicos? Hoy, ¿me escuchan ahí? Escuché, creo que por ahí me preguntaron que tenían que transcribir ¿cuál? Lo que es secuencia, sí, ese parrafito de secuencia, sí, tienen que transcribirlo con la fecha y el lema, ¿verdad? Hoy. Y vamos a hacer después de esto un lalito. Creo. Sí, luego tenemos lalito, gramática, en el curso de gramática, el lalito. Continuamos con el lalito, chicos. Y por último, el curso de personal social. ¿Sí? Personal social no transcriban, ya chicos, porque lo vamos a leer juntos, ¿ya? No transcriban porque el día de hoy tienen para realizar su lalito. Prefiero que realicen su lalito al transcribir lo de personal social, ¿ok?
Ya, chicos, quedamos. Ya, personal social tenemos 2 leyendas. Vamos a hablar de 2 leyendas en personal social, ¿ok? No lo transcriban eso, ¿sí? ¿Ya? Van a transcribir. Solamente quiero que me realicen correctamente su lalito. Personal social, dijo. Sí. No van a... No, mamita, no. Porque prefiero que terminen el alito. ¿Sí? El alito. Ya, porque si no va a ser demasiado. Son historias, son leyendas que lo vamos a leer en clase. ¿Sí? Son leyendas que pasó ahí en el Imperio Incaico. ¿Ok? La fundación del Imperio Incaico. Y en esta fundación hay 2 leyendas. Y esas leyendas es muy importante que ustedes sepan, pero lo vamos a leer juntos, ¿ok? No lo transcriban. Eso no. Pero sí su lalito, ¿ok? Para que no se tengan mucho que escribir. Yo sé que es mucho, lo de personal es bastante para transcribir. Pero lo vamos a leer, ¿ok? Lo vamos a leer en clase. Muy bien, esperemos que el internet se pueda establecer para la siguiente clase en el curso de lalito, gramática, y no estar así entrecortado, se le escucha entrecortado. Nos congelamos, ¿verdad? ¿No? ¿Me estás escuchando claro? Qué bueno. Que se establezca el internet. Yo también. Ay, qué bueno. Que Está muy claro. Estás hablando bien. Ay, qué bueno, mi amor, que me escuches claro, que se establezca mejor ahí el internet para realizar correctamente nuestro lalito. A ver, Joaquín, ¿dónde se fue Joaquín? Elías. No lo veo trabajar a Joaquín, ¿dónde se fue? Vas a transcribir, todavía dice pues. Lo de secuencia sí, lo de secuencia sí. Yo sí sé dónde voy. Oh. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó ahí? A ver. Lo de personal social. ¿Perdón? Vamos a transcribir lo de personal social. No, mi amor, no, lo vamos a leer, ¿ya? No transcriban, ¿ya? Y tenemos gramática, prefiero